Hello kar benglong pine video kelalo no nampke thang nai actor alangli men ke Bipul Terang alangli hanlo number 1 actor putai litum pudamun alangli talented lapen alangli king tingpen muni toman anning pharong lapen anning ke pang sam alangli actor lapen director sitame alangli claim alangli ke shooting a film mate a video pine video lang ik sinang to tang ta video le start ik lonang akoy Bipul Terang elwat teron lapen rup sajir rong pipi laso film hello Bipul Terang keceng si a film iglo tengne un e labang so film long kicha barjan abang phula pan abang phiamen ke lai henlo Bipul Terang bijoy lekthe lapen malin karon film ce parjan abang phu lapen abang phiamen ke lai iglo Bipul Terang elwat teron chunmika ing tipi lapen malin ing tipi lekha film nong chepar jana bang phule pen abang phiamen ke lahai henlo Bipul Terang Sonjoy Terang rupjili lekthipi lapen manai rongpharpi bajirong long cheparban abang phule pen abang phiamen ke lahai henlo Bipul Terang Felicia Teron pi Bijoy lekthe lapen rublin kropi Bipul Terang alangli karbi film lapen kaprek karbi video album kita melangli shooting do o lahayang mong pen ki hit a video album ke lahay hanlo chipu thek the bewaja niseng alam lapen non headjong shooting bomb ruwe po a video album nangklang dap ik po nangletum Bipul Terang a video mate a film kolobang so film si kelang men na iglo lapen kelang pen kolobang so video si naning kang sam nai lo comment box long tok pen nang bachinik tha lapen Bipul Terang sitame YouTube long alangli channel do lasi subscribe pik tha lapen like pik tha lapen share pik tha pine video ke lansi kang ton lo kurwang thu dei ho